Yabona unomakhwetha abayi-7 or 10 ngophuma utyebile bakhwetheni because banebhekile aba. So and apha ndiyoba ngukhange ndingafuni uba ngikhangathi because of ndiyayazi ngoJuni ndizawuhlutha. Yabo ezabhekile ziyi-10 ziza kum rasi uThixo yandithethayo ndikhe ndondliwa yinja. Uzawuyazi xa ndikucacisela inja rasta inja ebhinqile yandondla ndityo. Hola bafethu boy ndiyara magazi uvela makamkhulukhulu ngiyabaza bimini kalebele saqhaga Mr Kitswere Plug as you already know the vibes abanye beni badazi njengo Rasta we country Mr it's delicious you should try it yeah but namhlanje siphethe ubhudane kwakhona kule podcast yethu eBDE Media TV bhuti kunjani Kuhle mntanami mani niyaphila nina siyaphila nathi bhuti ndikuvile ba ikhona imessage obawula usishare yona kwakhona apha sizindlebe bhuti without wasting any time noko yes. You are a man that need no introduction as I said before no man kune story endibonayo basi abantu basithandile benishare indaba yolamba yoba ndiyayicaphukela ngoku because ndilambe kakhulu Ras andithethi ulamba ulambe kuba kukhona ukutya ulambe ngoba akukho emva webo so indlala ndikhule nayo from ebuntwana njengomntana ukhulela endlaleni laa nto yokhulela utyinkobe ubheke esikolweni ubuye utyinkobe okanye ungatyi uhambe uyocela uthunywe emizini ba hambozinkinqela umilimili hambocela umilimili emzini ndikhulele kuyo but ke ngokwesa story benishare ngosendiyindoda ukuba yanilandela indlala sendikwi-level yoba ndibe yindoda so uyongena kwami ebuseleni Rasta ndayongena ngenxa yendlala naxa ndiyeka ndiqoma ndidikiwe obusela ndisingciphekweni yokufa yawesa indlala jonga kulaa ndawo bendithetha ngayo yase-Chicken Farm Ras phaya e-Chicken Farm eMonti yona ndawo indlala enqomba inditye kakhulu phaa endapha ndaba ngukhangatha ukhangatha ngumuntu ohlala nabakhwetha ebakhwetheni mos kubakho ibhekile yabakhwetha ebakhwetheni so uzawutya kulaa abakhwetha before batye ukutya kwabo kuqala kum ukujonga uba ku-right for into yoba batye webo so ndiyitye ndiziba ndihluthi ndibanike abakhwetha so ndileqele into yoba xa nguJuni ingase ndibe nabakhwetha abayi-5 or 6 or 7 yabona unomakhwetha abayi-7 or 10 ngophuma utyebile bakhwetheni because banebhekile aba so and apha ndiyoba ngukhange ndingafuni uba ngikhangathi because of ndiyayazi ngoJuni ndizawuhlutha yabo ezabhekile ziyi-10 ziza kum rasi zonke akutyiwa without mna kuthiwa fater ukutya makuqala kujonga ngufater ndinenyama yam ndinentoni ebuhlungu uphuma kwabantwana esuthwini aba bazali babantwana bebendazi ba kukho laa mfana ugcina abakhwetha fa nethi baphuma abantwana ndibuyela back to square one endlaleni and ke aba bazali into ibisidibanisa iphelile noba ndingayonyoshoza phaa ndiyothi ngcu sigqithile into akusekho mkhwetha mhlawumbi ndiyohlalela loo soporo bazawuyitya bayandiphakela ngoku iselikrwala le ntwana isafikayo le ntwana bandiphakele but phakathi nendawo ubona bedikiwe hayibo kaloku akusekho mkhwetha apha uyabo so buye mbozigidela yebo ndiyaba ndolinda omnye uDisemba uJuni xa ufike lo Disemba ndizaba famous ekazi bonke ndizobhatalwa ngebhotile ndiphinde ndibe nokutya ebuhlungu Rasi ndaba nenja lenja ndayifumanile intshontswana elithokazi intshontswana cinga ufuya inja ulambile uzayityisa ntoni uyebo ufuna inja ngapha inja funeka iboqoke ngapha ilambile ngapha uyifuyile funeka ihambe yogida nayo yoqwayipha ibuye izolala endlini khonkothi ilambile lenja yakhula le Rasi uThixo yandithethayo ndikhe ndondliwa yinja
uzawuyazi xa ndikucacisela inja rasta inja ebhinqile yandondla nditya ukutya okuze ngenja rasi lenja ne yathi xa ikhulile yazala so ibithi xa izala amantshontsho ibizala ibethe na-10 11 lenja ndihlala nayo so xa ikhula la mantshontsho akhule mahle mabukubuku ndithengisa la mantshontsho rasi uthengisa kwam la mantshontsho ndifumana imali yoba sikwazi utya nalenja jonga kuloo rayisana ingaka funeka ndiyazi uba kukho xa ndiphaka ndiphakela unonjana ndiphakela nezinjana ke ngoseyize nenjana funeka ndiphakele ezinjana zininzi iinjana zam ndandizithengisa zingekagqibi ukhula because of ndilambile nale nje lambile sisabukuza sebantwini abantu bazithatha izinto zokukhulela pha indondla lenja yavela yabhaca zandiyibona uba because ndandingashiyi nentshontsho eyi-1 because funeka ityile le nje nam funeka nditye uyibo bhaca incala inja ndayibona sendingasayiboni bayotsho ngenxa yendlala yho hayi rasi indibambile la indibambe to the point of imizi rasta yaseChicken Farm bendiyazi endiphakelayo uba yisophoro ngoba namaxesha ndiyoti ngcu esofeni fike ndihlale pha ndishawute pha abantu bayaphaka pha asina-ration kazibani thina asinandiqomba andiyindawo bazawutyiwa ngunembeza bayandiphakela qha noba bandiphakele kanjani andiyindawo ndizawuhlala because of ndilambile rasi uyabo ndiyitshintshatshintsha imizi ngoba mhlawumbi kulo bantu bandizawutya kayi-2 awutya kuleso imini leyo ongandityanga rasi into endibethayo babangela uba ndiye emzini ndiyocaka ndiyolinda isophoro kungenxa into yoba ebusuku nje babelela abantu amathumbu azawungcola ubuthongo ulambile abuhli rasta abuhli so ibinibetha ndilinde kulo mzi nditye kabuhlungu ndiyazi uba kunzima nokuthi intlupheko rasi abantu ohlala nabo ehlathini oosaluka bam kunzima nothi ngokusaluka mhlawumbi uthi because iyaba ngathi ndiyamjongisa because isimo endandikuso yabona la maxhego a-acta phaa kwityala lamawele ophaa kophekeza wayebhetele uphekeza ndandinjengala maxhego zii-extras aba bangathethiyo babekuqothololo phaa ndandinjeya so ukuba unentloni nothi emntwini oluke nayo ngusaluka wakho uyazibona nawe uba uzamjongisa ngabantu uba hayibo lo mntu nje uyayibo even amantombazana rasi amantombazana ayithi ndinganawe xa noma mhlawumbi ndiyafuna ndinganawe xa ungubani wena bendiqomba heyi Thixo heyi nyhani mani kodwa ndiyazibona nam ilife indikhabile yayindikhabe nyhani life rasi ndihambe ke ndiyokuhlala kuloo mzi ndilinde kuphakwe ndimke kulowo ndiye komnye khona nomnye umfethu owashona kwakuthiwa nguNcedo yes wayeyona marasta wayehlala phaa kuCentana laa mjida wayekwazi undipha ibhikini yakhe andipha ibhikini athi nantsi ibhikini awunabhikini andinayo rasa andinabhikini andipha ibhikini andipha into onxiba unxiba ii-flops ungathi uzulisile ezi flops awuzulisanga uphelele kuze uzazinxibana ngomso andipha isihlangu andipha umjida mhlawumbi loo nto ukutya yenguye ke andishiye mhlawumbi kwakhe qombe xa ndishiyile kuntsecibhala uzawufika ukutya kuphelile because uyayibona ayikho into endiyicingayo kupheka uyayibona ndibukele i-TV kuphela ndipheke xa ishushu afana ngoba ngumntu naye xa ishushu utya mna nje phambi kwamankazana utya mna onxiba mna uthintini uyabo bendiqomba ngoyena ongathi uyandi-understanda nomjida uyayibona ngomso akazi uthetha loo nto zaphela ndothi ngcu andiphakela ezigidelo yabo so abanye bedikwa kanti andandibasoli because yeyisisimo endandikuso isimo endandikuso rasi yeyisisimo soba akho mntu anoba yiyo lo akho apha noya khona so angingekho umntu unondinceda because uyandibona uba ndizawufela kule into wonke umntu amehlo wakhe wayejonga into yoba ndizawufela
kulantlupheko kanti uThixo uyabona wena Ras xa undibona ngoku because undibona ngoku apha eBhayi xa ujonge mna ujonge i-comedian ezizamelayo otherwise esakhulayo ayinamali ujonge umuntu onjalo hayi kodwa iyathembisa ingathi ngakho nomnye umuntu ongandaziyo xa nijongile uba isazama le mhlawumbi iyabhaqa amalicana but iyahluphekela uyabo mhlawumbi omnye athi uyahluphekela utani uyabo but kum ngoku hayi Rasta hayi uyabona kum lena into ndikuwe ndiyibillionaire mna kwi-life yami yayizolo ne-life yangoku mna ndiyinqokonqoko even Rasi abantu abandaziyo abayazi i-life yam bayazi nqo ndiselisela ndiseliphara ndiphila impilo yohluphekeka xa bendijonga ngoku babona imillionaire babona into ngoba Thixo ukude yabo umzekelo ndikhe ndothuke mna even nasereyidweni xa kubuza into yoba uthini ngecomedian ezirhalelo uzibona kule ndawo kuyo ngoba Thixo kukwindawo endikuyo nakanti uyabo kukwindawo endikuyo ndisendaweni mos ndisendaweni endijonga Ras ndingaxelela into yoba anandawo yohlala yam nandlu sozuyibone loo nto Ras sozuyibona uba nandlu anandawo yohlala endihlala endaweni engeyo yam even ngoku ikhaya lam lisabotyokile lisalawo libhodlokile ngamabhodlo even ngoku so loo nto yoyiva xa ndiyithetha but Rasi ayikho into ewe ndiyarhala uba ngenye imini uthi xa ndipha amandla ndikwazi ukwakha ndifele ndinomzi wam but Rasi